Ada kitab karya Al-Imam Abdul Wahab Sya'rani yang lahir tahun 898 Hijriah, wafat 973 Hijriah, berjudul Lawaqihul Anwar Al-Qudsiyah. Al-Imam Abu Hasan Sazili senang baca wirid. Jadi hajar Al-Quran, beliau tidak pernah baca Al-Quran, tapi sibuk dengan bacaan wirid. Memang bacaan wirid tidak salah, baik. Al-Habib Abdurrahman As-Saqaf mengatakan, man la wirda lahu fahuwa kalkirit. Orang yang tidak punya bacaan wirid sehari-hari, maka dia seperti monyet. Namun ketika kita tinggalkan bacaan Al-Quran dan menghabiskan bacaan-bacaan yang lain, tidak pernah menyentuh Al-Quran, maka itu yang salah. Ini terjadi. Al-Imam Abu Hasan Sazili membaca wirid dan mungkin muncul dalam hati, ini lebih hebat dari Al-Quran. Apa yang terjadi? Beliau bermimpi berjumpa Rasul SAW. Kemudian Nabi katakan, tatruku kitab Allah, tatruku tilawata kitabillah li ajli wuraidatik. Nabi katakan kepada Abu Hasan Sazili, engkau meninggalkan Al-Quran hanya sebab membaca wirid ini. Bangun dari tidurnya, beliau setiap hari membaca Al-Quran, mentadabburi Al-Quran sampai meninggal dunia. Jadi Al-Quran tetap di atas segala-galanya, karena dia adalah kalamullah, dia adalah firman-Nya Allah Subhanahu wa taala. Sahabat bernama Usaid bin Khudair, itu riwayat yang sahih, dinukilkan oleh Ibnu Hajar Asqalani dalam kitab Fathul Bari, juga ada dalam kitab Sahihul Bukhari. Usaid bin Khudair ketika membaca Al-Quran tengah malam, beliau baca di depan teras rumah beliau. Di depannya kuda yang biasa beliau gunakan untuk jihad fisabilillah, beliau ikat di depan rumahnya. Beliau baca dengan begitu khusyuk. Di saat beliau membaca Al-Quran surat Al-Baqarah, tiba-tiba di atas kepala beliau berkumpul itu awan yang mengeluarkan cahaya putih, sehingga membuat beliau muncul rasa takut. Dihentikan bacaan Al-Quran, awan putih itu hilang. Besok harinya beliau melapor kepada Nabi Muhammad SAW. Ya Rasulullah, semalam saya membaca Al-Quran, saya melihat ada awan putih yang mengeluarkan cahaya. Nabi menjawab, itu adalah malaikat. Mereka seluruhnya berkumpul karena senang mendengarkan engkau membaca firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Seandainya engkau terus membaca sampai waktu pagi dan ada manusia yang lihat engkau sedang membaca, pasti mereka juga akan melihat awan tersebut. Jadi mukjizatnya terjadi di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan wujud daripada Al-Quran, kalau kita berbicara Al-Quran, di dalamnya ada ayat-ayat yang menceritakan kebaikan, ada larangan-larangan dan seterusnya. Nah, setiap ayat yang menceritakan kebaikan, wujudnya itu ada di dalam diri Nabi Muhammad SAW. Jadi manifestasi isi Al-Quran secara utuh dalam wujud manusia itu ada di dalam sosok Nabi kita Muhammad SAW. Sehingga Allah Ta'ala menyatakan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh di dalam diri Nabi Muhammad ada teladan yang baik. Kemudian Sayyidatuna Aisyah pernah ditanya, bagaimana sih karakternya Nabi? Beliau menjawab dengan jawaban yang singkat, kana khuluquhul Quran. Karakternya Rasulullah, akhlaknya adalah seluruh isi Al-Quran. Wa innaka la'ala khuluqin azim, yang memiliki akhlak di atas akhlak yang agung, yaitu akhlak yang dimiliki oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Habib Abdullah Al-Haddad membuat syair yang sampai hari ini syairnya masih ada tertulis di syubak, di jendela, di makam Nabi. Kalau kita ziarah ke kuburan Rasulullah, kita menghadap ke kuburan beliau, di situ ada syair, itu adalah syair karyanya Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Sampai sekarang masih tertulis. Itu bertuliskan Nabiun Azim, Nabi yang agung. Khuluquhu al-khuluqul ladzi
lahu azzama rahmanu fi sayyidil qutbi. Nabi yang agung yang akhlaknya telah dimuliakan, telah diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang tertulis di dalam Al-Qur'an. Itulah akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita ingin mengamalkan Al-Qur'an dengan pengamalan yang nyata, yaitu kita lihat hadis-hadis Nabi, bagaimana sih akhlaknya Nabi, bagaimana sih ibadahnya Nabi, bagaimana ucapannya Nabi, bagaimana perbuatannya Nabi, bagaimana cara berjalannya Nabi. Seluruhnya itu adalah gambaran seluruh isi Al-Quran, ada di dalam wujud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.